Roy se va a levantar. O sea, el güey tiene ya tiene su oído. Bueno, les iba a decir, el güey ya está tan entrenado que está alerta diario. No, ahorita está en el quinto sueño. Pero si abro esa puerta, se va a levantar así. Así se va a levantar. Y eso que tiene 14 años, ¿eh? Ya es un perro muy viejito. Está roncando más fuerte, ¿eh?